Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba djadumingu dies di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo sta na unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo ya ku nos ta bai tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djadumingu dies di mei. E título ta Elías hasiendo orashon den krísis. E Elías fiel a biba den un tempu malu, kaminda Rei Ahab a hasi mas kos ku a provoká Señor Dios di Israel pió ku tur e reinan ku Israel tabata tin promé kuné. Promé Rei dieseis 33. Sin duda, e momentu mas dramátiko di su bida a tuma lugá durante e konfrontashon na Seru Karmelo. Promé Rei 18 97. Na klimaks di e storia inkreibel aki, ku nan propio wowo Ahab i su reino a mira e bèrdat ku Dios ta kontestá orashon. Esaki tabata un momentu inolvidable den historia di Israel i ta p'esei e kambio repentido di susesonan den historia aki ta kohe nos di sorpresa. Nos tin ku lesa Promé Rei diesnuebe un te ku diesocho, tumando nota spesífikamente di e orashonnan di Elias i e interakshon di Dios kuné. Kiko ta motibu ku Elias su depreshon den e kaso aki? Kon Dios su reakshon ta diferensiá di loke a sosodé riba e Seru Karmelo? Den transkurso di un dia, ounke Dios ta kontestá kada un di e orashonnan di Elias, e profeta su estado emoshonal, mental i físiko ta kambia pronto. Ounke Elias a eksperensiá un gran viktoria ku Dios e dia ei, den un momentu di kansansio, el a permití miedu di morto vense su fe den Dios. Loke ta asina impreshonante di e historia aki ta ku ounke Elias a entregá na depreshon i deskurashamentu, Dios a akudí na dje ku ternura i kuido. Brindand'e kuminda i awa atrobe, Promé Reyes nuebe, sinku i seis. Asina tantu ku el a sobreviví kuarenta dia i kuarenta nochi, Promé Reyes nuebe, ocho. I ora ku finalmente Dios a revelá su mes, e tabata di un forma mas diferente ku promé. Tin biaha den nos bida, Dios ta kontestá e maneranan masha direkto, poderoso i innegabel. Esaki ta fortalesé nos fe i nos ta sinti e serkania di Dios den nos bida. Otro biaha nos ta basilá i entregá nan tentashon, pensando ku ta muchu difísil pa sigui Dios ku fe inkebrantabel. Nos ta buska e kontesta di Dios den maneranan ku nos ta spera ku e ta respondé sin realisá ku su pensamentunan i kamindanan ta muchu mas altu i sabí ku esnan di nos. Isaías 55, ocho i nuebe. Meskos ku tin hopi kos tokante kreashon di Dios ku nos no ta komprondé, nos no mester ta sorprendí ku tin hopi kos Tokante e kamindanan di Dios ku nos no ta komprondé tampoko. Dios, nos Tata bon, bondadoso, sa eksaktamente kiko bo mester. Kon bo por ta sufisiente ketu pa konfi'é i mantené bo mirada fihá riba dje pa apesar di tur kos? Papia kuné tokante esakinan awor. Amen amen rumannan danki ku bo chun ku nos por a studia esaki tambe huntu. Kandela! Esun di djadumingu dies di mei, Elias hasiendo orashon den krisis. M'a kumpli, m'a kaba ku e parti di mi. Mi ta ferwagt abo tambe ta hasi di bo, sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. Pero ku tin un kos ta stroba bo ku bo no por sali afó, semper m'a pidi bo pa bo like i share. I mañana mañana nos ta sigui ku e mesun jeitu di tur dia i keda di chun rumannan, pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.